Pagmasusyanta po ngayon piyesta ng San Atanasio, metong obispo at doktor ni Santa Iglesia. At iya ing miglualo king kadyosa ng Jesus. Uling ganita pong panahon na ito, detang wasandang Arianism o deng followers ng Arius, panwalanday Kristo eya Dios. Tao mo. Bala mo king kakatam panahon ngeni, deng Iglesia ni Cristo 1914, panwalanday Jesus eya Dios. Dapot kanita pa, San Atanasio king Council of Nicaea, piglualo na Jesus, Diyos yang tutu, tao yang tutu. So ito yung ginutang sa Kristo. Kaya San Atanasio may siyang Doctor of the Church. Purihan tayong Diyos, kilaginin pa, puning anak, ang puning banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ang pong lugod na ng Diyos, mantabi kaya kayungan. At kekan timurin. Kapatad si Siyantala pa mo ring kasalanan tamo, adwan kin Diyos sa maluguding kayang kapatawaran, bantang maging karapat dapat makapagmasusi karing banal na misteryos. Ginu iking Diyos ameging kayabe mi, kaya ngeni ing Diyos at subusal mi, ginu pakalulu. Gino pakalulu. Sumangit din kaya kang ka-Diyos, sa linubas mo yung kaya kang sarili, bang maging metong kake kami, subali mo king kasalanan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginuwi kayong dalan ng katutuan nating biye, ginu pakalulu. Gino King pakalulu. Diyos sa lubos sa may paya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biyeng alanangga. Amen. Manalangin tao. Oy paming may paya, iking pepalto kang San Atanasio, bang maging matena ka na talapagluwalo ning katutuan na nin panga-Diyos ng Kristo. Kapamilataning kayang turu at pamaningat, sumulong kaya sana king belwan at lugod. Itiadon ni king kapamilataning ginumeng sa Kristo ang anak mo, ang mabibiyem po magari kambemo, king kametunganing banal Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't, king libro ring dapat daring apostol. Itang tinukingaldo ning sabat, halos ning sablang tao karing Antioquia, dinatangla, ban makiramdam, king amano ning Ginoo. Ding Hudyo, panakit da karing dakal ataw, tiblan no ning maragol a pangalalo. Inya memang salita lang kontra king sasabyan ng Pablo at piglibak depo. Dapat lalo lang Mexica na lubig salita ri Pablo ang poy Bernabe, ngara. Kailangan in kaya kayumi, mumunang ipanaral ing amano ning Diyos. Dapat antining sikwilyo at eyu bibilang mga intulig king bialang anggo in kaya kayong sarili. Inyaakit yu, lakwan da kayo, at karing pagano kemonto. Uling ikautusan, abinyening ginu kaya kami, antiya kanini. Binilira kayong maging sulu, karing pagano, ban maging dalan, ning pangakabos, para king mabilog ayato. Inyang dindamdo iti ring pagano, metulalat pepasalamat king Ginu, alang-alang king kayang amano, at ding sablang mepili, para king bie alanganggo, meging talasal pantayalo. Ingamano ning Ginu mi kalat king kabilugan na lugalay to,
Dapat ding Hudyo, sitsutan do ring mapilan karing mga kwaltang babaeng, ating lub king Diyos, at ding lalaking kikilalanan do king syudad. Inablukan dong lumupig kari Pablo at Bernabe, at tinabira lo king karelang distrito. Inyari Pablo at Bernabe, pigpagdoy nga likabok karing bitis do, anting tutol laban karelo, at saka nala sinulong papunta Iconio. Dingalagad naman karin Antioquia, mikat monlo king tula, at king banal ay espiritu. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ding sablang sikote ning yatu, ikit doing magligtas ng upaya ning Diyos. Ding sablang sikoti ning yato, ikit do ing magligtas ng upaya ning Diyos. Dalitanan niyang bayong dalit ing Ginoo, uli ning makapagmulala ng depatan. King sarili ng kayupayan at kabanalan, ing tagumpe kayang kimtan. Ding sablang sikoti ning yato, ikit da ing magligtas ng upaya ning Diyos. Pisyag ning Ginoo ing kayang tagumpe, ing kayang pamangligtas karing bansa, pepakilala ng tunay. Ing pangako na king balening Israel, ena kelingwan, karela mitmuyang lugod, ampon katapatan. Ding sablang sikoti ning yato, ikit do ing magligtas ng upaya ning Diyos. Ing tagumpe ning Diyos, ikit ding sablang tao ning yato. Dalit ka king Ginoo, uling masaya ka. O meto yato, puryan niya kang beding dalit, at kulisak ning tula. Ding sablang sikoti ning yato, ikit do ing magligtas ng upaya ning Diyos. Talakad tapuban parangalan ing mayap kabalikan. King Ginoo mantabea kay kayo, At kekan timurin, mamamasa king may pabalita ag pangkang San Juan. ligaya keko o Ginoo. Jesus, nga nang migsalita karing kayang alagad, nung balo yuko, balo niya naman higpa, manibat ngini, balo yune, at ikit yune. Sinabi ng Felipe kaya, Ginoo ipakit me kay kami ingpa, at managyunay ti kay kami. Meki ba ti Jesus? Felipe, kalambat yun na kung kayabe, emo ko pabalo, ing manakit ka na ko, ikit na ne, ingid pa. Bakit sinabi mong ipakit meke kaming pa? E kawari maniwala king atyu ko king pa, tingid pa, atyu ka na ko? Di nga manong sasabihan ko kaya kayo, e lamani ba't ka na ko? Ingid pa nga atyu ka na ko, yung darapat kaniti. Maniwala kayo ka na ko, ating kuking pa, ating impatyo ka na ko. Nung ko bisang maniwala, king sasabihan ko, maniwala kayo, ulira ring dapat ko. Ing katutuan sasabihan ko kaya kayo, ing maniwala ka na kung makarapat yan naman karing dapat adaraptan ko. At may git pa kareti. Uling munta ko king impa, ing nanang mga duwanyo king lagyo ko, daptan ko, bang ing impa,
mipaligayan niya kapamilataning anak. Nung manyad kayo, nanuman king lagyo ko, daptan ko. Kapatad, ing mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan, Kapurian ka, O Kristo. good morning! O, pakibati yung mga katabi nating good morning para makilala nyo. Hindi man makilala, ma-familiarize nyo. Misan kaya rin, misan, halos madalas pala. Kutang kaya rin na ng misa, di ba, malibang kay Sisi Claude Larentao, papapicture la. Abe na ita. At ating misan may papicture na, Among, ko po kakilala. Lawen-lawen ke. Totoo na po, aliya ko. Ay, makanya na ko, mampu. Friend nyo ko po kayong Facebook na. Kaya ba't pakit niya pa itang profile pic na? Kaya kayong profile pic na. Talagang kilala nga ako. Uling kayong profile pic mo malaguya, king personal, ay nano po, mas malago na ako ng playing safe. Diba ganyan tayo? Marami tayong friends. Saan? Sa Facebook. Lalong-lalo na siguro rening Gen Z. Ang pagiging friends ngayon ay parang virtual na lang. Kung wala itang social media o yung virtual friendship, agyangita mo king baryo, sumaralas tayo nga kakit, sasabihan tamo, kakilala ke, balo ke, nga. O kaya minsan nakayunuman me, aka sulume king paman, anti mo neng balo mo ne. Pero sa totoo lang, hindi pa ganun kalalim ang inyong pagkakilala. Ala kayo pang ugnayan. Ala ko pa talagang connection. Bakit ko sasabihan ini? Kaya katang ebanghelyo, dimdam tayo. Yesusan niyang sabyanan na ing ipa at yuka na ako ting ipa at ako at yuko kayo. Nga naware, metong kami mo ning ipa. Sasabihanan niya ing Jesus keni ing kayang panga-divino, ing kayang kadyosan. At naunong ka rin iting peglualo ng San Atanasio. Na Jesus mo bukod tao, ngunit Diyos siyang totoo. Kapit ng tao, kapit ng Diyos. Ngunit kabuuan ng pangatao, kabuuan ng kadyosan. May api kawanita. So may nga rin mo talasawa ko po. Ating kang anak, ing kapit na mo, tatanging kapit na asawa yan. Na, pwede ita, di ba? So, ing pangatatangan po ing pang-asawa, may api kawani. Metong kamo. Hindi yan hap-hap. Ha? So, makanita yung kadyosan ng Jesus at pangatao ng Jesus. At ngayon, Felipe, sasabihan na, Lord, bakit niya yung ipake kami at managyo na? At nanimpekibat ng Jesus, Nuko, kalwat yun na akong ngabi, ko pa kakilala. So, nanin mo rin nasabihan. Palubos sa kilala yung Jesus pin naman. Hindi pa ganun kalalim siguro ang kanilang relasyon kay Jesus. Huling kening ebanghelyo, alapang crucifixion, ampong resurrection. So, sinabi ng Jesus karena, nung dapat itang paniwalandang tungkol kaya, at naning pamaniwala kaya, mong kabuditang pamaniwalang, yes, I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth. Yes, it is a profession of faith, but it's not just by words. King amano, king isip, nune, at yuking dapat, at ugnayan, pagkababad, na lagi kang konektado sa Diyos. That we are always connected with God. So sabihin nyo, Keti, babad kayong sisimba.
magdebosyon king Birhen Maria, parating mag-visit keti. Ating kung akakit parisyoner ko keni, mga parasla pala keti. Pero yung kutang, malalam tana ba ugnayan kang Jesus? Aki kilala tani ba? Inga kong Ginoo. Wa mga di ka, pero yung pangadi mo, puro siyang manyawad. Ayo apa pagmasdan din panalangin tamo, puros lang manyawad. Nung ka manyawad, magreklamo ka. Lord, bakit di ka sakit ko makanyan? Nano yung gagawag kong marok? O taliwanay kumari ko yung may kasakit. Mas marok yak ako. O, magreklamo na ka, manuro ka pa. Diba? So, kung makanyan, tamo panalangin, iya connection, ugnayan kinga kung Ginoo. Dapat po tang manalangin tamo kinga kung Ginoo. Nabalo tamo at tsuya kaya tayo. Itang mababad ka, itang makabuklat ka king kaburyana, makabuklat ka king yuyutos na kaya kang naika namang pamintuan mo. Aliway tangi nga pong ginuyang yuyutos mo. Diba yung peto nga panalangin taming ipami, may pamintuan ning loob mo, kaya tisulip antiban mo. At sung bahalutan ng sung makabuklatan ng king kapamintuan king nga pong ginunong naning kaburyana, karin mo atit kasing malalalam ka, ugnayan kayo. Uling kikilalanan mo ng Diyos mo. Yan ang bala. Ako papaboren. At siyempre, king pamagbabadta mo kayo, kamo kabud magbabad kining lugar iti, king shrine mo, king pamag-serve mo. Noon talagang po, tang masusuyo ka, kimbalang kimot mo, i-offer mo kingapong yun. Magsilbi ka, para king sarili mo. Not even para karingaliwang tao, but para king Diyos. Kaya Pinoy yung sinabi ng St. Paul, karintao Colosas, opo tang susuyo kayo, antimowari, Jesus yung susuyuan nyo, at aliwa ing tao. Diba makanyan tamo? Mahilig tamong magpakita sa ibang tao para sabi na rin tao. Ngano kaya sabihan na rin tao? Saning kaya katamong mindset, potang susuyo tamo. Ngano kayang sabihan na ni nga pong Ginoo. At potang makanta tamo, pamisip, lalalang tana, ugnayan at pagpakilala kang Jesus. At potang makanita ta malalang pagkakilala king nga pong Ginoo. Lawen nyo man. Din kaya kayong dakalakutang king biyen. Pirmi lang ating pakibat agad. Uling balo mo, inga pong Ginoo, kaya beme, nakapapabre. Waring makanyan ning pagkakilala, sumbalo mo ing balo na ning nga pong Ginoo, o yung buri na ning Diyos. O kayong may asawa, kung may kabalo ning asawa mo, lawe pa mo, balo mo na. Balo mo yung paborito na. Balo mo yung enabure. Balo mo nung nga nung makapagpasaya kaya. Why? Bakit alam mo? Dahil kilala mo na siya. Bakit kilala mo na siya? Dahil may malalim na ugnayan ka sa Kanya. At karinteng kakatang pamangumbira na ning gospel tangin, maging malalam tamo, ugnayan kang Jesus. Bang akilala tayang lubusan. Amen. Talaga tangin ni para king panalangin ting madla. Panalangin tangin ni king Diyos, bang akilala tayong lubus, ing Ginoo, bang mabibiyas sa tamo at lalalam, ugnayan kaya, at maging mapamintu tamo king kayang kaburyan. Kaya nga tamo, ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Ulitan tayo.
Arining ligaya, pakiramdaman mo kami. Para king Santa Iglesia Katolika, gawa niya sanang atsi Kristo, karing sablang tao, kapamilatan ding dapat ning lugod, karing hanggang balitang ning lipunan, ipanalangin ta king Ginoo. Para king kekatang gobyerno, ding gawa ng batas, maging mabiela sanang pamipasyag, king lugod ng Kristo, king balang si kakatao, ipanalangin ta king Ginoo. Para karing sablang daralan kasakitan, makatagmula sanang metong a Mother Teresa ning India, ami pakit karela, king ela mama ko king kaisipan ng Kristo, at magkasakit yan naman, kapamilatan do, ipanalangin ta king Ginoo. Para kay katangan, kapilan man sana, eta gugulutan, ing pamanyawop karingaliwa, king lagyo ng Kristo, ipanalangin ta king Ginoo. O Ginoong Jesus, sopan mo kaya sanang makakilala keka, kapamilataning parati kaming makaugnayan at makalapit, king kekang dulang, ban kanita, ing kaming pamangilala, keka lumalang, uling ikang ing ginumi at hari, manggaman king alanangga. Amen. Manalangin kay kapatad, baing kay katamong daon, matanggap ya, arapaning Diyos, panglubos sa may paya. Tanggapan ni saning Ginoo iting daon karing gamat mo,
King kapurian po ni kaligaya ning lagyuna, king kasaplalat namot ning mabilog ng banal na kapulungan. Oy paming miglalang, baliktan mo yung lareting ayin, adaraw mi kaniting kapiesta ng San Atanasio. Papanatilian mo kaming tapat king kasalpantayan na pisyag na, at busta mong ing sarili ming pamipatutu, king kayang katutuan nilapit na kami king kaligtasan. Iti adon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kaya kayo, At kekan kita timurin, sila ring pusuyo. makatas na la king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay ping karapat dapat ang pong matulit sukat makakabus, sing purian pasalamatan da ka. Nukarin man, o Diyos, say pami, alubos sa maypaya. Pupurian da ka king lubos sa maragulatula, kaniting panauning Paskwa, niyang i Kristo meging sakripisyo Paskwal miya. Yung tunay kordero milalako king kasalanan ning yato, king kayang kamatayan sinintang na yung kamatayan mi. King pamanyubli ng mebya linarin ng pong binaliking kaya kaming biye. Uli na nita, pambering sa blang koro ring anghel ning banwa, adarilit king kaya kang ligaya, laing makyabe alang tuk ng ngaming ang pupuri. Pining banaloy po, iking sibuling sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampumi, pabanan mo reting ayin, kigambuning kaya kang espiritu, bampara kaya kami magawalang katawan, ang pondaya ning ginuming Heso Kristo. At tatanda na mi pa, bay kusang loob dinaw ning biyena, king pamaylasam pong kamatayan, no? King wani ing tinape. Piraso net binyene karing kayang disipulo at ngana. Pananyiti ikay ngan at mangangko kaniti, uling itiing katawan ko, ami dawon para kay kayo. Makanyan mo naman, kay batning ngapunan, kingwani ing kalis, pasibay pa pasalamata na kampong pinuri. Dinwang na karin disipulo na nga na, kuwanan niya iti, kay nga at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ting daya ko, indaya ning bayo ang pong alananggang tipan, ami bubu para kaya kayang po para karing sablang tao. Bang kanita, mi patawaran na ring kasalanan. Daptan niya iti, king pamigaga na kayo, kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan.
kami, oy pa, ing kayang kamatay ng po ang pamanyubling me, biya, darami kaya kaitin tinape, ning biya, ang po ing kalis, ting alanggang kaligtasan. Leming pasalamatan kaya kaing pepaliran mo kaming matampang talakadarapan mo, bang sumuyo kaya ka. Mapagkumbabaming pagamuama. Kigi kami sanang misulu-sulu, king katawan ng pondayan ng Kristo. Tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Kaya kami oy pa, ing banal kapulungan mong makalaganap king meto yatu, bang miganap yaking lugod, kambiyan ng Leo ing Papa mi, Florentino ing Arsobispo mi, Pasyan ing Arsobispo Emerito ding sablang pari, at diakono at susuyo king banal akapulungan mo. Kaya kami ing kekang paring Padre Fernando ay naus mo ng meko ketiking yatu, ang tiniking binyag meteo, kampiyan ng Kristo, mirakayanan niya naman king kayampaman yubling mebye. Garakan mula naman din kapatad ding pepainawan at maninayang subling miya ding sablang miyang nabye. King kaya kang pakalulu, tanggapan mo sana king masala mong arapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karawat dapat magkamit king biyeng alanangga. Bang kaya beningwa na Birhen Maria ang indunin Diyos. Kaya benang San Jose kayang esposo. Kamberin kaya kanon apostol at San Atanasio, Santa Bernardita, San Francisco ng Assisi, at ding sablang banalami biyang kalugod-lugod keka, king keka bandaring panawun, apurian ng po nga paligenda ka, kapamilatan ng si Kristong anak mo. King kapamilatana, kambenam po kayo, kagum ning banal espiritu, sablang parangalam pong ligaya keka, o Diyos ipang lubos mo ipaya, manggaman king alanangga. Manalangin tangining mitmong kapanaligan ng pong lugod king ipa. Igabos mo kami, king sablang marok, oy pa, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panahon mi, bangking kasopaning pakalulo mo, mitimawa kaming parati, king pamanalipaning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasangkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayam miyang pompang sadyan, king panyatang ng mitmong ligay, ning talapangabos ming Iheso Kristo. Uling kekeng kerian, ating kayo pa yan, ang poning ligayo, manggaking alangangga. O Diyos, sa ipaming ginamay Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiyak ko kaya kayo. Emo sana babalik ding kasalanan minunay pansinan mo, ing kasalpantayan ng banal na kapulungan mo,
at pamayapan miyempo ang pisan meto nga nagpangking kaburian mo. Ika mabibiyempo magari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo mantabi sa kapilan man kaya kayo. At kekan timorin. Iyang pangtamong mitmong luguding kapayapan. Ngayong ginutang Yesu Kristo, ing Diyos sa totoo at taong totoo, ing kordero ning Diyos sa milalako, king kasalanan ning yato, mapalad lang yun, iring makasadyang tanggap, king banal ng komunyon. O Ginoo, ek matampang tanggap keka. Dapat igkas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, makiabe kami kang San Atanasio, king pamipasyag, king kaya kaming kasalpantayanan, king tunay ng Panga-Diyos Kristong kaya kang anak. Kapamilatan iting sakramento, parati na kay mansanang dinan biye at ipagluwalo na ing kasalpantayanan mi. Itiadon mi kapamilatan ng Kristong ginumi Amen. siklod tapo. Mipuring Diyos, Mipuring Diyos. mipuring kasantusan-tusan ng lagyo, Mipuring kasantusan-tusan ng mipuri lagyo. Yesu Kristo, Diyos, ampon taong tuto. Mipuri Yesu Kristo, Diyos, sampung taong totoo. Mipuring lagyo ng Jesus, Mipuring lagyo ng mipuring Jesus. puso ng kakamal-kamalan, Mipuring puso ng kakamal-kamalan. mipuring kasantusan-tusan ng daya, Mipuring kasanto-santusan ng mipuri daya. Yesu Kristo, King Santissimo Sacramento ng altar, Mipuri Yesu Cristo, King Santissimo, Sacramento mipuring ni altar. Espiritu Santo ing Paraklito, Mipuring Espiritu Santo, ing Paraklito. mipuri ang emunanong degulan ng duning Diyos, si Mariang kasantusan-tusan. Mipuring enanong mong degulaning induning Diyos, si Mariang kasanto-santusan. Mipurian ing mapalad ay ememusingan ng pangakagli. Mipuring mapalad at emimusingan ng pangakagli. Mipuring maligaya ng pangadala ng banwa. Mipuring maligaya ng Kaladwat pangadala katawan. banwa, kaladwat katawan. Mipuriya ing kalinis-nisa ng esposo ng Birhen Maria ing maligayang Jose. Mipuring maligayang esposo, yung kalinis-linisan ng esposo, yung San Jose. Mipuring Diyos karing kayang Angeles Sampung Santos. Mipuring Diyos, karing sablang santo, sampung anghel.
O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Inginuman tabi, okay kayo? At kekan At timorin. bendisyonan ako ng Diyos sa lubos sa may paya. Ning ipa, ampo ning anak, ampo ning banal na Espiritu. Amen. Umeta ng ining lumalam, ugnayan at pagkakilala, King Malugod a Diyos. Salamat, King Diyos.